Wuov ih hnoi se wuov haaix nyungc hnoi, norm hlaax haaix nyungc hlaax, siang-hnyangx nyei hlaax oc. Ih hnoi se Sunday mv baac siang-hlaax, siang-hnyangx nyei hlaax. Mbuo mv gaengh jiex mingh go oc, jangx duqv da'nyeic norm leiz-baaix wuov, siang-hnyangx oc, siang-hnyangx siang-hlaax. Ih norm hnyangx haaix nyungc 2023, baengh orn nyei siang-hnyangx oc. Happy New Year zeiz nyei fai? Happy New Year. Dauh dauh buatc hmien njang nyei oc. Yie naaiv mingh nduov wuov, hmien hmuangx nyei fai wuov loz-hnyangx nyei, mbuo dongh wuov mbuo maiv duqv zoux nyei fai mbuo zoux dorngc nyei, mbuo guangc an jienv loz-hnyangx aqv. Hmien jieqv nyei yaac guangc an jienv loz-hnyangx aqv oc. Siang-hnyangx daaih mbuo zuqc hmien njang nyei, zoux siang nyei oc. Dongh mbuo nduov wuov horpc zuqc zoux nyei wuov, fai loz-hnyangx dongh wuov mbuo zoux maiv gaengh taux fai mbuo zoux gormx maiv nduov wuov taux daauh fai oc. Zoux maiv gaengh taux fai zoux maiv taux daauh, siang-hnyangx daaih mbuo zoux aqv, mbuo zoux taux daauh liuz mbuo maiv zuqc nduov wuov hnamv nzuonx oc. Hnangv ba'hnyangx loz-hnyangx mbuo zoux gau nduov wuov maiv nangc taux daauh fai maiv nangc taux laamz oc, taux ih hnyangx daaih mbuo za'gengh hnamv nzuonx aqv, ba'hnyangx duqv yie zoux longx deix mv zeiz. Mbuo maiv haih mingh nduov wuov mingh zorc oc, mbuo guangc aqv. Guangc jienv loz-hnyangx, bieqc siang-hnyangx daaih mbuo ganh zoux siang aqv. Mbuo zoux taux taux daauh oc, liuz bieqc da'nyeic norm hnyangx mbuo mv hnamv nzuonx taux ih hnyangx nyei gong aqv oc. Mbuo siang-hnyangx ganh zoux siang aqv oc. Loz nyei mbuo guangc aqv, mbuo mv dungx longc aqv oc. Mbuo longc yaac mv tengx mbuo. Bieqc siang-hnyangx mbuo zoux siang nyei mingh oc. Ih hnoi nduov wuov nyei hoc-dauh se nduov wuov siang-hnyangx bun Tin-Hungh goiv yienc mbuo oc. Siang-hnyangx bun Tin-Hungh goiv yienc mbuo. Nduov wuov loz nyei, nduov wuov mbuo zoux maiv taux nyei fai mbuo zoux dorngc Tin-Hungh nyei wuov, mbuo tov Tin-Hungh guangc zuiz bun mbuo liuz nduov wuov mbuo guangc aqv. Mv benx nyungc, mbuo naaiv ziouc goiv gorngv nor, mbuo gox jienv mingh hnyangx, mbuo gox deix naaic hiuv nyei fai? Baamh gen naaiv mbuo zuqc gox jienv mingh. Mbuo gox jienv mingh, gox jienv mingh, mbuo nitv jienv tin-dorngh, tin-dorngh fatv jienv mingh zeiz nyei fai? Haaix dauh gox jienv mingh naaic nitv tin-dorngh fatv jienv mingh. Gorngv mbuo zanc-zanc yiem wuov mv maaih gox naaic, mbuo haaix nor tin-dorngh naaic mbuo mv haih taux aqv. Hnoi-hnoi yiem wuov norm loz-hnoi hnangv. Mbuo mv haih nduov wuov move on to next step oc. Fai taux mbuo oix nzuonx biauv naaic, mbuo mv laamx zaux mbuo haih nzuonx nyei fai? Mbuo daaih yiem dingc mbuo hnangv naaiv, mbuo oix nzuonx mbuo biauv naaic mbuo zuqc laamx zaux. Hnangv naaiv mbuo yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc naaiv, mbuo gox jienv mingh nor, mbuo nitv jienv tin-dorngh mingh aqv. Bun mbuo sienx taux dauh Tin-Hungh nyei mienh oc, taux dauh nitv tin-dorngh. Ih hnoi dongh jiex daaih oc, dongh haaix jangx mbuo gorngv jiex nor wuov, mbuo zoux maiv taux fai maaih aapv eix oc. Mbuo maiv oix zoux mv baac maaih aapv eix daaih mbuo hingh, mbuo maiv haih hingh aapv eix oc. Mbuo aapv eix dorh mbuo fai gunv jienv mbuo, mbuo oix zuqc zoux wuov. Ih hnoi maaih Tin-Hungh nyei kuv fienx daaih taux mbuo nyei maengc oc, bun dongh deix naaiv. Ih hnoi mbuo se nduov wuov bieqc siang-hnyangx daaih, tov bun Tin-Hungh goiv yienc mbuo oc, goiv yienc mbuo nyei maengc, bun mbuo benx ninh nyei siang-mienh oc. Nor mbuo nduov wuov lomh nzoih gapv hnyouv daux gaux oc, bun Singx Lingh dorh mbuo norm ziangh hoc oc. O yie mbuo zien hnamv longc zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, maanc muotc nyei Tin-Hungh, maanc fingx mienh nyei naaiv baamh gen taaih ginx nyei Tin-Hungh, dongh wuov maaih lingc maaih qaqv maaih hatc maaz nyei Tin-Hungh. Ziouv aac, yie mbuo se dauh dauh yiem naaiv baamh gen se benx zuiz-mienh. Hnoi-hnoi norm-norm ziangh hoc norm-norm buon yie mbuo gorngv nyei waac, yie mbuo zoux nyei sic se maiv puix Ziouv, dorngc Ziouv. Mv baac Ziouv aac, tov Ziouv korv-lienh yie mbuo, guangc yie mbuo zuiz, bun yie mbuo mienz cuotv yie mbuo zuiz, bun yie mbuo ih zanc norm ziangh hoc yie mbuo oix jiez gorn doqc Ging-Sou. Mv baac yie mbuo maiv maaih cong-mengh, doqc daaih yie mbuo yaac maiv bieqc hnyouv, zaah maiv cuotv Ging-Sou nyei waac nyouz, yaac maiv hiuv duqv Ging-Sou hnangv haaix nor gorngv mingh haaix bung ndau. Mv baac Ziouv aac, yie mbuo tov Ziouv korv-lienh yie mbuo, tov Singx Lingh zoux fin-saeng porv nqoi yie mbuo nyei nqorngv-famv, porv nqoi yie mbuo nyei hnyouv, koi nqoi yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo dauh dauh duqv muangx nyei yaac duqv zipv daaih yaac haih bieqc hnyouv lengc jeiv nyei yie benx zuiz-mienh. Ziouv aac, yie zungv maiv puix faaux naaiv daaih souv jienv naaiv yiem Ziouv nyei singx bou, Ziouv nyei singx baeqc fingx nza'hmien gorngv doqc Ziouv nyei waac. Tov Ziouv gengh korv-lienh nyei, tov Ziouv gunv jienv nyei nzuih, gunv jienv nyei mbietc, dongh ih hnoi yie gorngv gunv nyei Ziouv nyei kuv fienx se haih tengx duqv ninh mbuo, bun ninh mbuo hnangv haaix nor haih yiem Ziouv nyei nza'hmien souv duqv wuonv, haih ceix duqv ninh mbuo singx, ceix duqv ninh mbuo nyei sienx fim, yaac ceix duqv ninh mbuo nyei lingh wuonh hlo. Ziouv aac, tov Ziouv ganh dorh yie norm ziangh hoc jiez gorn doqc Ging-Sou daux gaux dengv meih Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Siang-hnyangx bun Tin-Hungh goiv yienc mbuo oc. Loz-hnyangx naaic mbuo maiv haih goiv yienc maiv duqv. Tin-Hungh yaac maiv haih daaih nqaang mingh goiv yienc bun mbuo oc. Weic zuqc loz nyei naaic jiex nzengc aqv. Ih hnoi mingh benx siang nyei, njang hnoi benx siang nyei, hnangv hnoi benx siang nyei mingh oc. Maiv maaih loz nyei oc. Yiem mbuo yiem Tin-Hungh nyei guoqv, Tin-Hungh nyei naamh nyouz, Tin-Hungh gunv njiec nyei, hnoi-hnoi benx siang nyei, mv maaih loz. Ih hnoi se wuov bun Tin-Hungh gunv mbuo nyei maengc oc, bun Tin-Hungh goiv yienc mbuo. Siang-hnyangx bun Tin-Hungh goiv yienc mbuo, loz-hnyangx nyei maengc mangc maiv buatc zuiz. Fai dongh wuov mbuo loz-hnyangx wuov mbuo jiex daaih oc, a'hnoi fai nyei hnoi wuov, dongh mbuo zoux jiex daaih wuov mbuo mangc maiv buatc, fai mbuo zieqv maiv duqv. Zieqv maiv duqv mbuo zoux nyei naaic se dorngc fai zuqc oc. Bieqc siang-hnyangx daaih mbuo tov Tin-Hungh goiv yienc mbuo benx siang nyei, loz-hnyangx loz-maengc dongh mbuo zoux nyei naaic fai doic aapv mbuo zoux fai mbuo ndongc haaix maiv oix mv baac weic zuqc mbuo nyei kuv doic aapv jienv mbuo zoux, mbuo maiv haih fungc zoux, oix zuqc zoux. Se gorngv mbuo mv zoux nor, nza'heix ninh wuov maiv nyiemc mbuo fai maiv caux mbuo zoux doic oc. Dorh mbuo mingh yangh dorngc jauv, dorh mbuo mingh zoux dorngc zuiz nyei oc. Bieqc siang-hnyangx daaih bun Tin-Hungh goiv yienc mbuo benx siang-mienh. Loz-hnyangx nyei mbuo mangc mv buatc, guangc aqv, guangc an jienv loz-hnyangx aqv. Bieqc siang-hnyangx daaih mbuo bun Tin-Hungh goiv yienc mbuo oc, dongh mbuo loz-hnyangx mangc mv buatc zuiz wuov mbuo zoux nyei wuov oc. Bieqc siang-hnyangx bun Tin-Hungh goiv yienc mbuo. Yiem naaiv wuov I^saa^yaa da'1 zaang 18 yiemc mangc gaax, Tin-Hungh oix mbuo hnangv haaix nor zoux oc. Yiem naaiv I^saa^yaa da'1 zaang 18 yiemc, Ziouv gorngv, se Tin-Hungh gorngv aqv, Ih zanc daaih maah! Mbuo lomh nzoih caangh laangh daav za'eix. Tin-Hungh gorngv mbuox mbuo, Daaih maah! Dongh meih mbuo zoux dorngc nyei wuov, daaih maah! Ih hnoi yie caux jienv meih mbuo caangh laangh. Yie benx meih mbuo nyei caangh laangh mienh. Janx waac hnangv naaiv gorngv, janx waac gorngv counselor oc. God say, Come now, I'll be your counselor, discuss how to solve the problem. Fai Tin-Hungh gorngv, Daaih, meih mbuo dongh wuov meih mbuo zoux dorngc wuov deix wuov, meih mbuo lorz maiv buatc jauv cuotv wuov, daaih ih hnoi yie benx meih mbuo nyei caangh laangh mienh. Yie tengx meih mbuo bun jaiv oc. Da'yietv oc, maiv gunv meih mbuo nyei zuiz hongc siqv, zungv oix tiuv benx hnangv sorng nor mbopv baeqc. Maiv gunv meih mbuo nyei zuiz nzanc siqv, zungv oix tiuv, zungv oix mbopv baeqc hnangv ba'gi yungh biei. Fai Tin-Hungh gorngv, Daaih maah! Meih mbuo zoux nyei zuiz naaic, maiv gunv meih mbuo zoux ndongc haaix camv, meih mbuo nyei zuiz naaic ndongc haaix hlo, ndongc haaix hoz, ndongc haaix nungv, meih mbuo zoux jiex daaih nyei wuov, meih mbuo daaih lorz yie, yie benx meih mbuo caangh laangh mienh. Dongh meih mbuo zoux nyei zuiz naaic, yie, mbuo zuiz zungv buangv sou mouc oc, zungv siqv nzengc aqv. Hnangv douh siqv nor mbuo jiex mv duqv. Haaix nyungc siqv naaic benx wuov gorngv danger oc. Fai nziaamv naaic siqv danger, mbuo dorh siqv naaic daaih zoux benx danger. Janx-Taiv waac gorngv อันตราย. Meih mbuo zuiz naaic zungv อันตราย, zungv aav lamh deix mietc naaiv, mv baac meih mbuo daaih lorz yie, daaih yie zorqv meih mbuo zuiz, meih mbuo nyei zuiz naaic tiuv daaih mbopv baeqc nyei. A'leiz gorngv ninh maiv jangx mbuo nyei zuiz aqv. Se gorngv haaix dauh goiv hnyouv nzuonx daaih lorz ninh oc, goiv hnyouv daaih zipv ninh, bun ninh njaaux, bun ninh benx caangh laangh mienh, mbuo nyei zuiz naaic ninh zungv tengx mbuo tiuv nzengc, maiv gunv haaix siqv tiuv daaih mbopv baeqc nyei oc. A'leiz se gorngv yie mv jangx mbuo nyei zuiz aqv, yie maiv longc meih mbuo zuiz aqv. Da'faanh meih mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih lorz yie oc. Maiv gunv meih mbuo zuiz nzanc siqv nyei oc, zungv oix mbopv baeqc nyei hnangv ba'gi yungh nyei biei nor oc. Fai ba'gi yungh biei naaic baeqc nyei fai? Gorngv ninh maiv longc meih mbuo zuiz aqv, meih mbuo zuiz naaic ninh sortv guangc nzengc fai ninh nzaaux nzengc oc, ninh mietc guangc meih mbuo zuiz nzengc, meih mbuo naaic benx nyei cing-nzengc mienh oc. Maiv zeiz benx zuiz nyei mienh aqv. Se gorngv meih mbuo daaih lorz yie naaic, Tin-Hungh oix mbuo nyei loz-maengc caux Giduc juangc biopv. Ninh oix nzaaux nzengc mbuo loz-maengc aqv, zorqv mbuo nyei loz-maengc nzaaux nzengc, bun mbuo nyei loz-maengc dongh mbuo zoux jiex daaih nyei naaic, caux Giduc juangc biopv jienv. Hnangv naaiv juangc biopv, juangc biopv se gorngv ninh mv longc mbuo nyei zuiz aqv. Maiv gunv mbuo zoux jiex daaih nyei ndongc haaix siqv, ndongc haaix hlopv fai ndongc haaix hoz oc, mbuo nyei zuiz naaic zoux daaih ndongc haaix camv, saauv duqv saauv cing mv baac daaih lorz ninh, ninh oix bun zorqv mbuo naaiv deix mbuo zoux dorngc nyei zuiz caux jienv Ziouv Yesu Giduc juangc biopv, juangc biopv jienv. Tin-Hungh oix bun, Tin-Hungh oix mbuo hnoi-hnoi duqv siang nyei siang-maengc. Fai loz nyei naaic jiex nzengc aqv. Tin-Hungh oix mbuo naaic hnoi-hnoi naaic benx siang nyei, hnoi-hnoi oix mbuo duqv siang-maengc. Maiv oix mbuo benx loz nyei, weic zuqc loz nyei nyungc-nyungc naaic jiex nzengc oc, maiv lauh. Hnangv naaic se gorngv mbuo maiv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh nor, mbuo nyei maengc Hnangv nor, taux setv mueiz nyei hnoi, mbuo nyei lingh wuonh oix zuqc njiec dongh wuov mbuo maiv oix mingh nyei dorngx. Janx-Taiv waac gorngv ไปชอบที่ชอบ, dongh norm dorngx naaic maiv ชอบ aqv, mv oix mingh aqv. Maiv maaih norm dorngx naaic mbuo ที่ชอบ oc. Deic nyuoqc naaic mbuo baamh mienh mv zeiz mbuo ที่ชอบ nyei dorngx naaic, zeiz mienh nyei ที่ชอบ nyei dorngx oc. Naaic mbuo zuqc nzuonx daaih lorz Tin-Hungh nor, mbuo mv zuqc mingh dongh wuov mbuo mv oix mingh fai oix mingh nyei dorngx. Janx waac yie maiv nangc haih benx oc. Da'yietv nyungc, da'yietv norm eix leiz se siang-ziangh maengc nyei mienh. Siang-hnyangx bieqc siang-hnyangx tov Tin-Hungh goiv yienc, bun Tin-Hungh goiv yienc mbuo, mbuo benx siang-ziangh maengc nyei mienh. Siang-ziangh maengc nyei mienh dongh haaix nyungc mienh? Se dongh zien-zien nyei goiv hnyouv nyei mienh benx siang-ziangh maengc nyei mienh. Se gorngv mv zeiz bun Tin-Hungh zien-zien nyei bun Tin-Hungh goiv mbuo hnyouv, dauh mienh daaih loz nyei maengc, mv maaih siang yiem ninh maengc oc. Dauh mienh mv maaih siang-maengc, benx loz-maengc hnangv oc. Se gorngv mbuo benx siang-ziangh maengc mienh nor, mbuo zuqc benx dongh wuov zien-zien nyei goiv hnyouv nyei mienh. Yiem naaiv Gong-Zoh da'3 zaang 19 yiemc, weic naaiv meih mbuo oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, bun ninh sortv guangc meih mbuo nyei zuiz. Ziouv ziouc bun meih mbuo nyei hnyouv maaih ziangh hoc nyiemz fingx jiez daaih. Mbuo zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Dongh wuov mbuo zoux nyei, hnangv jaax mbuo gorngv mbuo zoux nyei zuiz naaic, buangv nzengc mbuo nyei maengc oc. Maiv dorngx hietv aqv. Buangv nqoi zungv nzanc siqv nyei oc. Se gorngv mbuo nzuonx daaih nor, ninh zorqv mbuo nyei zuiz naaic sortv guangc nzengc oc. Mv maaih dongh wuov siqv nyei zuiz yiem mbuo nyei maengc aqv. Eix leiz se gorngv taux hnangv mbuo, mbuo dauh zuangx jiex lai nyei, maaih hun nyei zuangx jiex lai mienh corc hiuv nyei oc. Zuangx lai zuangx jienv lai wuov, nyaux nzengc aqv. Nyaux jienv mingh oc. Mbuo hnangv naaiv zoux mbuo duqv nyiemz, weic zorqv deix loz nie naaic waan guangc, waan guangc se hnangv mbuo zorqv mbuo nyei maengc bun Tin-Hungh deix mbuo sortv guangc oc. Waan guangc, waan guangc, lorz siang-nie daaih hietv jienv. Siang-nie hietv jienv hnangv zoux, yuang oc, waan, waan nie daaih yuang oc, yuang, yuang jienv daaih diuh mbuo nyei lai-gorn oc. Yuang jienv hnangv nor se mbuo benx bun Tin-Hungh sortv guangc mbuo nyei zuiz. Tin-Hungh tengx mbuo goiv mbuo nyei zuiz. Liuz hnangv naaiv zoux, hnangv fai yaac gorngv fuqv wuom, fuqv wuom hnangv nor, bun Tin-Hungh zorc mbuo oc, bun Tin-Hungh goiv yienc mbuo nyei hnyouv, ziouc mbuo nyei ziangh maengc naaic nyiemz jienv faaux. Diqc lai naaic aengx nangh aqv. Diqc lai naaic aengx nangh jienv daaih oc. Mbuo hnyouv naaic maaih ziangh hoc nyiemz aqv. Diqc lai naaic nangh jienv faaux liuz, fingx jiez daaih, se hlo aqv. Diqc lai hlo daaih mbuo benx nyanc aqv. Mbuo gaeqv duqv daaih nyanc se fingx jiez daaih oc. Mbuo zoux nyei nyungc-nyungc naaic yiem Tin-Hungh daaih. Tin-Hungh bun mbuo fingx jiez daaih oc. Hnangv naaic, mbuo se gorngv mbuo ndaangc mbuo oix benx mbuo nyei hnyouv nyiemz fai mbuo haih fingx jiez daaih, mbuo zuqc bun Tin-Hungh goiv yienc mbuo nyei maengc. Bun nyunc duqv bun Tin-Hungh goiv yienc mbuo maengc, siev duqv bun Tin-Hungh goiv mbuo oc. Kouv nyei, bun Tin-Hungh goiv mbuo naaiv kouv nyei, mv baac mbuo siev duqv. Se gorngv mbuo zoux duqv haaix nor, mbuo nyei hnyouv naaic nyiemz nyei, mbuo benx dongh wuov fingx jiez daaih nyei mienh oc. Ko^lo^si da'3 zaang 12 yiemc, Tin-Hungh hnamv meih mbuo yaac ginv meih mbuo daaih benx ninh ganh nyei cing-nzengc mienh. Weic naaiv meih mbuo oix zuqc haaix nyungc? Maaih hnyouv korv-lienh mienh. Mbuo benx Tin-Hungh nyei cing-nzengc mienh. Mbuo yiem zuiz oc, kungx siqv yiem Tin-Hungh ginv mbuo cuotv daaih. Ih hnoi mbuo bun Tin-Hungh goiv yienc mbuo liuz, zorqv mbuo nyei zuiz nzaaux nzengc mietc nzengc, mbuo benx ninh nyei cing-nzengc mienh aqv. Cing-nzengc mienh nyei gong hnangv naaiv zoux, maaih haaix nyungc mbuo zuqc yiem cing-nzengc mienh nyei gong? Mbuo benx ninh faeqv fingx aqv, benx ninh naamh nyouz liuz, benx ninh cing-nzengc mienh liuz, mbuo yiem cing-nzengc mienh nyei gong naaic, mbuo zuqc hnangv naaiv zoux, zuqc maaih hnyouv korv-lienh mienh. Zoux hnyouv zuqc maaih hnyouv korv-lienh mienh weic zuqc korv-lienh mienh nyei gorn-nyuonh zuqc yiem Tin-Hungh daaih. Mbuo benx ninh baeqc fingx, mbuo benx ninh cing-nzengc mienh, mbuo zuqc maaih hnyouv korv-lienh hnangv ninh nor. Da'nyeic, zoux longx bun mienh. Zeiz nyei fai? Tin-Hungh zoux longx bun mienh nyei gorn-nyuonh. Tin-Hungh hnamv mienh nyei gorn-nyuonh oc. Maiv gunv mienh zoux ndongc haaix doqc bun ninh, mborqv ninh, tuiv wuom nzueic bun ninh, ndiqv nyei ndiqv oc, zoux ziex nyungc hoic ninh, mv baac ninh zoux longx bun mienh. Ninh maiv taux mienh mborqv jaax, maiv taux mienh nzaeng jaax oc. Naaiv se cing-nzengc mienh, se hnangv zuangv Yesu oc cing-nzengc nyei. Da'faam, nyiemc ganh zoux faix. Yesu nyiemc ganh zoux faix nyei fai? Nyiemc nyei oc. Tin-Hungh benx yietc dauh nyiemc ganh zoux faix nyei mienh. Mv gunv ninh yiem tin-dorngh nduov njang-laangc tutv nzengc ninh njang-laangc guangc tin-dorngh, njiec naaiv baamh gen daaih bun siouc kouv, yiem maaz zoh, yiem maaz laanh bun maaz nqaiv congx, zorqv maaz miev daaih foux zunh foux lauz bun ninh jorm oc. Mangc gaax, nyiemc ganh zoux faix nyei fai? Hnangv naaic mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, mbuo zuqc nyiemc ganh zoux faix yiem maanc mienh, yiem mbuo jiu-baang doic fai orqc, muangx doic mbuo zuqc nyiemc ganh zoux faix. Maiv dungx ceng-hlo, maiv dungx gorngv mbuo ganh haih, maiv dungx gorngv mbuo ganh hiuv, maiv dungx mangc faix wuov dauh, meih naaic mv longc yie orqc, yie gauh haih meih fai yie gauh guai meih orqc, yie ziangh daaih gauh nzueic meih, meih gauh mangc yie. Cin-maanc mv dungx hnangv naaiv hnamv. Mbuo benx Tin-Hungh cing-nzengc mienh, mbuo zuqc nyiemc mbuo ganh gauh hngongx mienh, nyiemc mbuo ganh gauh aiv mienh hnangv Yesu nor. Yesu nyiemc ganh zoux aiv, gauh aiv mbuo nyei fai? Nyiemc ganh gauh aiv oc, zuqc hnyouv maaih jienv kaeqv biauv oc, hotel nduov hlo, ninh mv bueix, ninh mv cuotv seix yiem wuov, zuqc mingh cuotv seix yiem wuov nduov, maaz laanh, weic zuqc, weic mbuo, weic meih caux yie oc, weic ninh nyei baeqc fingx. Hnangv naaic ninh ginv mbuo cuotv daaih, ninh yiem maaz laanh daic, njiec cuotv seix yiem maaz laanh bun maaih nqaiv congx liuz ginv mbuo cuotv daaih benx ninh cing-nzengc mienh. Hnangv naaic mbuo zuqc suonc zingh suonc eix nyei, hnangv Yesu nor suonc zingh suonc eix nyei oc. Gorngv haaix nyungc yaac nduov, longc noic nyei gorngv, longc noic nyei diev. Suonc zingh suonc eix naaiv, longc noic diev naaiv bun mbuo naaiv aqc duqv zoux gau lorqc. Weic zuqc nyungc, weic zuqc mbuo naaiv maaih ceng-hlo nyei hnyouv, mbuo baamh mienh naaiv. Meih, yie mv nyorm meih, meih yaac mv nyorm yie oc. Zeiz nyei fai? Yie naaiv aac, yie benx yie oix meih gauh haih meih aac, yie yaac gauh guai meih aac, yie mv nyiemc gorngv meih gorngv hingh hngongx gauh hngongx meih aac. Mbuo baamh mienh nyei hnyouv naaiv hnangv nor oc, weic zuqc hnyouv zuiz gunv jienv mbuo nyei hnyouv. Zuiz dorh mbuo gorngv aac, mv zeiz mbuo gorngv aac. Hnangv nor, yaac zuqc longc noic diev nyei oc. Mienh gorngv deix mbuo fai zoux deix nyungc naaic mbuo gengh zuqc njiec qaqv nyei longc noic nyei diev oc. Hnangv Yesu diev nor, gaax ninh cuotv seix jiez gorn 33 hnyangx oc, ninh daic nor mangc gaax ninh diev jienv taux 33 hnyangx oc, zuqc mienh dorh ninh mingh ding ziepc nzaangc jaax daic. Diev jienv oc, diev caux daic oc. Mbuo mv zuqc diev daic hnangv naaic bun mbuo mienh lorqc, mv baac mbuo diev deix mbuo nyei ziangh hoc, diev deix mienh gorngv doqc mbuo wuov, diev deix oc. Guangc nzengc loz-hnyouv hanc zoux nyei sic. Loz-hnyangx aqv, guangc nzengc aqv. Dongh wuov loz-hnyangx mbuo hnyouv hanc zoux nyei wuov, bieqc siang-hnyangx daaih, bun Tin-Hungh goiv yienc mbuo nyei hnyouv, goiv yienc mbuo oc. Guangc nzengc loz-hnyouv hanc nyei zoux nyei sic, bieqc siang-hnyangx zoux weic Tin-Hungh. Zeiz nyei fai? Dongh wuov loz-hnyouv dongh mbuo oix zoux nyei wuov, zoux nyei dorn naaic loz-hnyouv oix zoux weic mbuo ganh fai zoux maiv lamh longc wuov, dongh naaic tiuv daaih goiv benx zoux weic Tin-Hungh ih hnyangx siang-hnyangx oc. 2023 naaiv bieqc siang-hnyangx zoux weic Tin-Hungh oc. E^fe^so 4 zaang 31 yiemc, oix zuqc guangc im nyei hnyouv. Maiv dungx nouz mienh, maiv dungx qiex jiez, maiv dungx nauc-nauc nyei nzaeng jaax, maiv dungx gorngv doqc mienh, yaac oix zuqc guangc nzengc nyungc-nyungc nzorng mienh nyei sic. Zeiz fai? Loz-maengc dongh yie oix zoux nyei, loz-maengc loz-hnyangx dongh yie oix zoux nyei, maiv guangc, eix duqv zoux nyei nyungc wuov. Mienh eix duqv haaix nyungc? Eix duqv gorngv doqc mienh, eix duqv liemh mienh, eix duqv mangc piex mienh, eix duqv mangc mv faaux mueic mienh. Naaiv yiem mbuo baamh mienh nyei hnyouv oc. Mv zeiz Tin-Hungh nyei hnyouv. Hnangv naaic mbuo yiem Tin-Hungh nyei baeqc fingx nyei mienh, mbuo zuqc guangc nzengc im nyei hnyouv. Dongh maiv oix mienh wuov, maaih hnyouv gu'nguaaz hnamv zoux doqc mienh wuov, fai haaix zanc yaac zorngh mbenc jienv, mbenc jienv mbuo nyei maengc fai mbenc jienv mbuo nyei, haaix zanc mbenc jienv mbuo gorngv-famv daaih mienh naaic, yie haaix zanc yie oix maaih qangx nor yie oix gorngv waac daanh ninh fai maaih qangx nor yie gorngv nyungc nduov ziqv ninh fai dongh haaix nyungc gorngv duqv bun ninh mun hnyouv wuov, yie oix gorngv bun ninh. Mbuo kungx loz-maengc nyei naaiv, mbuo kungx mbenc jienv dongh naaiv nyungc maengc hnangv oc, dongh naaiv nyungc hnamv yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Bieqc siang-hnyangx daaih mbuo guangc aqv, liuz mbuo zoux weic Tin-Hungh. Yiem naaiv Gong-Zoh 8 zaang 22 yiemc 2 wuov oc. Meih oix zuqc goiv hnyouv guangc nzengc naaiv nyungc waaic haic nyei za'eix. Meih yiem hnyouv hnamv cuotv naaiv deix waaic sic. Dongh mbuo yiem hnyouv hnamv cuotv oc, hnamv taux oix zoux nyei wuov, zoux daaih bun mienh zuqc mun fai gorngv bun mienh wuov mun hnyouv fai mangc piex mienh fai gorngv doqc mienh, zoux hoic mienh nyei waac wuov, yiem mbuo hnyouv hnamv cuotv daaih wuov, Tin-Hungh gorngv mbuox mbuo guangc nzengc oc. Guangc nzengc naaiv deix aqv, siang-hnyangx aqv, benx siang-mienh, siang-zoix yungz jiex nyei mienh, yiem Tin-Hungh nyei guoqv nyei mienh, guangc nzengc naaiv deix sic oc. Tin-Hungh funx mbuo puix benx cing-nzengc nyei mienh. Se gorngv mbuo guangc nzengc naaiv deix sic nor, Tin-Hungh funx mbuo naaiv benx ninh nyei cing-nzengc nyei mienh, puix duqv benx ninh nyei cing-nzengc nyei mienh. Puix duqv benx cing-nzengc nyei mienh, mbuo oix zuqc guangc nzengc waaic nyei sic, se daaih haih puix duqv benx cing-nzengc nyei mienh oc. Benx Tin-Hungh nyei cing-nzengc mienh. Se gorngv mbuo zuqc se maaih nyei, lungh hnyangx daaih maaih deix mv nangc camv, mv baac bieqc siang-hnyangx daaih yie dorh diqv dien. Naaiv haih benx Tin-Hungh cing-nzengc mienh oc. Tin-Hungh cing-nzengc mienh, janx waac gorngv completely done. Meih mv zoux meih za'gengh mv dungx zoux nyungc aqv. Tin-Hungh nyei meih guangc meih gengh zuqc guangc nzengc aqv. Dongh mbuo hnamv cuotv waaic nyei naaiv, oix hoic mienh fai daav waaic nyei za'eix hoic mienh oc, guangc nzengc, completely done. Hnangv naaic se daaih mbuo puix duqv benx Tin-Hungh cing-nzengc mienh, puix duqv Tin-Hungh gorngv meih mbuo naaic benx nyei cing-nzengc baeqc fingx. Meih mbuo naaic za'gengh dunh yunh nyei baeqc fingx oc. Hnangv nor, I^saa^yaa 55 zaang da'7 yiemc, orqv mienh oix zuqc leih nqoi ninh zoux nyei orqv nyei jauv. Mienh waaic mienh oix zuqc guangc nqoi ninh hnamv cuotv nyei sic. Hnangv naaic, dongh mbuo haaix hnoi, dongh wuov mbuo haiz dongh mbuo benx naaiv dauh mienh aac, benx orqv mienh naaiv dauh mienh naaiv oc. Yie hnamv daaih yie benx orqv mienh naaiv dauh mienh naaiv, Tin-Hungh mbuox mbuo meih zuqc guangc nqoi. Hnamv daaih mbuo mv deix naaiv mv maaih lamh baac hnamv daaih se gorngv liuz naaiv lungh ndiev ninh oix zuqc maaih nyei nyungc mienh. Se gorngv mv maaih naaiv mv maaih Ging-Sou mv fiev njiec naaiv. Ninh zuqc maaih nyungc mienh mv baac hnamv daaih mbuo naaiv jiu-baang se mv maaih nyungc mienh oc. Mv baac se gorngv haaix dauh haiz ninh ganh wuov, mbuo mv bieqc ga'hlen mienh mv hiuv lorqc, mv baac mbuo ganh hiuv nyei. Se gorngv haiz yie maaih naaiv deix jauv naaiv, haaix zanc yaac hnamv nzorng mienh fai hnamv cuotv wuov, bun mienh mun, gorngv naaiv bun mienh mun fai zoux daaih bun mienh zuqc nyaiv fai dorng zuangx zuqc nyaiv naaiv deix naaiv, ih hnoi mbuo zuqc guangc nzengc oc, guangc nzengc. Siang-hnyangx aqv, benx siang-maengc nyei mienh, puix duqv Tin-Hungh, benx Tin-Hungh cing-nzengc mienh, mbuo zuqc guangc nzengc oc, bun ninh nzuonx daaih lorz Ziouv. Mbuo zuqc nzuonx daaih lorz Ziouv aqv. Lorz Ziouv naaiv bun Tin-Hungh goiv yienc mbuo oc. Mbuo maengc mbuo cingx daaih haih benx wuov, puix duqv cing-nzengc mienh. Dongh naaiv deix waaic sic naaiv Tin-Hungh tengx mbuo goiv nzengc mi'aqv. Bun Tin-Hungh ih hnoi mbuo jiu nyei maengc bun Tin-Hungh oc, bun Tin-Hungh tengx yie zorng-mbenc nyei maengc, dongh yie maaih hnamv cuotv naaiv deix orqv nyei za'eix fai orqv nyei sic naaiv, tov Tin-Hungh meih ih hnoi meih tengx yie mietc nqoi. Mv dungx bun yie nyei maengc oc. Ih hnoi yie nzuonx daaih lorz meih oc. Ziouv ziouc korv-lienh ninh. Fai se gorngv haaix dauh zien-zien nyei goiv hnyouv nzuonx, wuov dauh mienh duqv Tin-Hungh korv-lienh. Goiv deix mv goiv deix oc, goiv hnoi mv goiv hnoi, wuov dauh duqv Tin-Hungh korv-lienh oc. Zoux nduov ninh ganh hnangv. Hnangv jangx mbuo gorngv, meih goiv meih za'gengh goiv taux nzengc aqv. Meih zoux meih gengh zoux taux dorng aqv. Mv zeiz gorngv zoux aax liuz, haiz Tin-Hungh korv-lienh liuz, njang hnoi mingh da'nqaang hnangv wuov naaic, duqv nzunc hnangv oc. Mv maaih diuh nzunc naaiv bun mbuo oc. Bun ninh nzuonx daaih lorz mbuo nyei Tin-Hungh, Tin-Hungh ziouc guangc nzengc ninh nyei zuiz. Dongh haaix dauh dongh wuov haiz maaih naaiv deix waaic sic yiem ninh hnyouv wuov, oix zuqc nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Lorz haaix dauh Tin-Hungh? Lorz mbuo nyei Tin-Hungh aqv. Dongh duqv tengx mienh guangc zuiz nor nyei Tin-Hungh aqv. Hnangv naaic ninh yaac tengx wuov dauh guangc nzengc wuov dauh nyei zuiz oc. Nor ninh fiou wuov dauh cing-nzengc daaih bun ninh puix duqv benx cing-nzengc nyei mienh. E^se^ken 18 zaang 32 yiemc, Ziouv Tin-Hungh gorngv, Ziouv Tin-Hungh gorngv, Yie maiv a'hneiv haaix dauh mienh zuqc daic. Oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih, oix zuqc goiv hnyouv nzuonx duqv maengc ziangh jienv aqv. Tin-Hungh zeix mbuo daaih naaic mv zeiz oix bun mbuo zuqc daic aqv. Ninh maiv a'hneiv fai ninh maiv hengx fai ninh maiv eix fai bun mbuo mienh oix zuqc daic. Hnangv naaic ninh se daaih bun Yesu njiec baamh gen daic weic mbuo. Se gorngv ninh oix mbuo zuqc daic naaic, ninh mv zuqc bun Yesu njiec baamh gen daaih daic weic mbuo. Hnangv naaic mienh daic nyei jauv naaic Tin-Hungh maiv eix yietc deix. Hnangv nor ninh se gorngv heuc mbuo oix zuqc goiv hnyouv nzuonx. Haaix dauh goiv hnyouv nzuonx daaih, wuov dauh nyei maengc naaic zuqc ziangh jienv deix fai? Ih hnoi mbuo duqv mbuo nyei maengc ziangh, oix zuqc goiv hnyouv nzuonx dongh haaix norm maengc, dongh lingh wuonh naaiv norm maengc duqv ziangh jienv. Mbuo naaiv zuqc daic nyei lorqc, mbuo norm sin naaiv. Maiv gunv Noyaa zaangh duqv 900 lengh hnyangx, mv baac ninh zuqc daic nyei wuov. Weic zuqc mbuo naaiv mbuo nie benx daaih hnangv oc. Taux ziangh hoc mbuo jaauv nzuonx bun nie, mv baac dongh wuov lingh wuonh naaiv norm maengc naaic duqv ziangh jienv oc. Se dauh haaix dauh goiv hnyouv nzuonx, naaiv dauh duqv naaiv norm maengc ziangh jienv oc. Da'nyeic nyungc, siang-hnyangx siang-fiem-fingx. Loz-hnyangx fiem-fingx guangc aqv. Hnangv jangx mbuo gorngv naaiv guangc jienv loz-hnyangx aqv, maiv yaauc nyei fiem-fingx wuov, bad attitude wuov, put it, leave it, new, last year, old year, whatever, last year, new year, new attitude. Siang-hnyangx siang-fiem-fingx, mv dungx dorh loz-fiem-fingx gan jienv daaih oc. Gorngv mienh dorh loz-fiem-fingx dorh daaih, daaih dongh wuov deix wuov lui maengc zuqv jienv bieqc siang-hnyangx, mv dorh mingh nzox fai oc, meih zuqv jienv mienh daaih zueiz fih hnangv nyei wuov. Loz-maengc daaih fih hnangv nyei oc, maiv hnyouv goiv yienc oc. Siang-hnyangx, siang-fiem-fingx benx zoix yungz jiex nyei mienh nyei maengc. Siang-hnyangx, siang-fiem-fingx se benx wuov hnangv zoix yungz jiex mienh nyei maengc oc. Siang-maengc se hnangv nor oc. Ko^lo^si da'2 zaang da'9 yiemc, weic zuqc Tin-Hungh nyei fiem-fingx yiem Giduc nyei sin nzoih nzengc. Zeiz fai? Tin-Hungh nyei fiem-fingx yiem Giduc. Se gorngv mbuo benx ninh nyei, Giduc nyei mienh ni, Giduc nyei naamh nyouz ni, mbuo zuqc maaih ninh nyei fiem-fingx yiem mbuo nyei fiem-fingx. Mbuo zuqc zuangv ninh oc. Weic zuqc nyei ninh ginv mbuo nzuonx daaih, mbuo benx zoix yungz jiex nyei mienh aqv. Mbuo zuqc zuangv ninh nyei fiem-fingx, weic zuqc Tin-Hungh caux Yesu daaih dongh wuov dauh. Mbuo buatc Yesu nyei fiem-fingx hnangv haaix, Tin-Hungh fiem-fingx hnangv wuov, mbuo sienx Giduc mienh fiem-fingx hnangv haaix, zuqc hnangv Tin-Hungh, zuqc hnangv Yesu nyei fiem-fingx oc. Mbuo sienx Yesu mienh oix zuqc maaih Tin-Hungh nyei fiem-fingx. Mbuo gorngv jiex nyei, zuqc maaih Tin-Hungh nyei fiem-fingx. Tin-Hungh fiem-fingx dongh haaix nyungc fiem-fingx? Duqv korv-lienh mienh nyei fiem-fingx, hnamv mienh nyei fiem-fingx, siev duqv maengc weic ganh dauh, mbuo mv zeiz fiev maengc daic weic ganh dauh, siev deix mbuo nyei ziangh hoc oc, fai siev deix mbuo nyei zinh nyaanh, dongh ninh mbuo qiemx zuqc nyei wuov, tengx dangh ninh mbuo oc, bun ninh mbuo jiex duqv dangh norm ziangh hoc mingh. Hnangv naaic, fih hnangv nyei oc, naaiv se wuov benx Tin-Hungh nyei fiem-fingx. Hnangv naaic mbuo zuqc zuangv Tin-Hungh. Giduc mienh oix zuqc zuangv Giduc hnangv Giduc zuangv Tin-Hungh nor oc. Mbuo Giduc mienh, mbuo benx Tin-Hungh nyei mienh, naamh nyouz, mbuo zuqc zuangv Yesu, zuangv Giduc, se hnangv Giduc zuangv Tin-Hungh nor. Ih naaiv Fi^lipv^poi da'2 zaang da'9 yiemc oc. Giduc m'daaih maaih Tin-Hungh nyei fiem-fingx. Ninh caux Tin-Hungh fih hnangv nyei, mv baac ninh maiv nzaeng zoux fih hnangv. Tin-Hungh, Yesu, Singx Lingh daaih dongh wuov dauh, buo dauh, ninh bun nqoi gong zoux hnangv, mv baac Yesu maiv nzaeng zoux hnangv Tin-Hungh nor. Tin-Hungh gunv nzengc maanc muotc oc. Tin-Hungh dongh wuov zoux die dauh gunv nzengc maanc muotc. Yesu se dongh wuov gunv mbuo baamh mienh nyei maengc wuov, ninh daaih njoux mbuo baamh mienh maengc wuov dauh. Singx Lingh nyei gong se dongh wuov bun mbuo hiuv duqv nongx, hiuv duqv ciouv, bun mbuo hiuv duqv zien leiz, hiuv duqv jaav leiz wuov dauh yiem mbuo maengc naaiv. Ninh mbuo buo dauh daaih dongh wuov, mv baac ninh bun nqoi gong zoux oc. Hnangv naaic, fih hnangv nyei, Yesu maiv nzaeng zoux Tin-Hungh. Mbuo yaac fih hnangv nyei oc, maiv dungx nzaeng zoux yie gauh guai meih fai yie gauh haih meih oc. Hnangv naaic mbuo bun nqoi gong zoux, haih nyei, yie haih nyungc yie zoux nyungc, meih haih nyungc meih zoux nyungc. Lomh nzoih laanh tengx jienv laanh oc. Meih mv dungx nzaeng gorngv yie zoux naaiv nyungc yie zoux gauh haih meih fai yie zoux duqv gauh longx meih. Hnangv nor oc. Benx goiv yienc nyei mienh oc, se dongh haaix nyungc mienh? Benx goiv yienc nyei mienh liuz, mbuo benx goiv yienc nyei mienh liuz se dongh haaix nyungc? Mbuo benx Giduc nyei mienh zoux kuv sic. Goiv yienc nyei mienh naaiv zuqc zoux kuv sic oc. Zoux kuv sic weic ganh dauh. Naaiv mbuo goiv yienc nyei mienh nyei gong se oix zuqc hnangv naaiv zoux, zoux kuv sic. Mv zeiz gorngv goiv yienc daaih ciopv jienv buoz-zaux yiem fai ciopv jienv buoz-zaux bueix hnangv oc. Mienh qiemx zuqc tengx daaih mienh yaac maaih ziangh hoc, mv baac gorngv mv maaih ziangh hoc wuov. Hnangv naaic, maaih ziangh hoc, maiv ziangh hoc, mv baac se gorngv mienh gengh qiemx zuqc, qiemx zuqc nor mbuo zuqc guangc nyei mbuo ziangh hoc mingh tengx dangh weic zuqc ninh za'gengh qiemx zuqc mbuo. Ninh mv qiemx zuqc ninh mv lorz mbuo nyei wuov. Yie mv qiemx zuqc meih naaic, yie mv lorz meih. Gorngv yie lorz meih naaic, yie za'gengh qiemx zuqc meih wuov, yie ganh zoux mv duqv wuov. Yie ganh mv haih zoux mingh, yie cingx daaih lorz meih oc. Hnangv naaic mbuo zuqc qiemx, mbuo zuqc tengx dongh wuov ninh za'gengh qiemx zuqc wuov. Hnangv naaic mbuo zoux yietc nyungc kuv sic bun ninh hnangv Yesu nor, njiec baamh gen zoux yietc nzunc kuv sic weic lungh ndiev maanc maanc mienh. Fai daic nzunc yiem ziepc nzaangc jaax hnangv weic njoux mbuo lungh ndiev maanc mienh. Hnangv naaic mbuo mv zuqc mingh daic yiem ziepc nzaangc jaax weic haaix dauh, mv baac mbuo siev deix mbuo ziangh hoc dongh tengx ninh, dongh ninh tengx qiemx zuqc tengx wuov dauh wuov. Hinc deix mbuo nyei, dorh mbuo nyei hnamv bun deix ninh, ninh dongh wuov mienh qiemx zuqc nyei oc. Singx Nzung Faah 17 zaang 27 yiemc oc. Oix zuqc leih nqoi orqv sic, zoux kuv sic, meih ziouc duqv yietc liuz yiem. Hnangv naaic mbuo oix zuqc guangc nqoi oc, orqv sic naaiv. Orqv sic naaiv mv haih caux mbuo yietc liuz yiem. Tin-Hungh mv haih caux mbuo yietc liuz yiem oc. Mbuo zoux orqv sic nyei mienh naaiv. Se gorngv mbuo oix duqv yietc liuz Tin-Hungh caux mbuo yiem nor, mbuo zuqc zoux kuv sic nyei mienh. Gorngv daaih, tov zuiz oc, yie mv zeiz mangc haaix dauh gorngv oc. Yie mv mangc daaih gorngv, yie gorngv ninh nyei naaiv eix leiz bun muangx hnangv oc. Ok. Gorngv taux i hmuangv naaiv maah, ok, i hmuangv. M'jangc dorn buov yiem mbiaatc, m'sieqv dorn mv buov. Se gorngv nyei nqox buov naaic, mbuo nyei auv mv buov naaic, nqox buov liuz naaic, mbuo auv haih zueiz nyei fai? Zueiz nyei oc. Gorngv auv buov nqox buov yaac haih zueiz nyei. Weic zuqc Se gorngv mbuo doic nongx, se gorngv mbuo doic buov mbuo mv buov nor, nduov mbuo haiz nyei ih mbiaatc nyei qiex naaic ganh nyungc zueiz nyei. Gorngv taux yie ganh zinh ndaangc yie buov nyei, ih mbiaatc yie buov nyei, mv baac yietc zungv doic buov nor yie mv haiz zueiz, weic zuqc yie nyei sin naaic yie maaih ninh nyei deix ndie nyei oc. Yie mv haiz zueiz aqv, mv haiz zueiz ih mbiaatc nyei qiex oc. Mv baac ih zanc yie mv buov daaih nor, nduov doic buov ninh mv zeiz gorngv mbuo buov daaih mv benx zeiz, buov daaih nor yie mbuo ganh haiz nyei oc. Haiz ninh qiex naaic ganh nyungc nyei, ih mbiaatc qiex naaic ganh nyungc nyei. Zeiz hnangv naaiv oc, Tin-Hungh caux mbuo naaic, se gorngv mbuo benx orqv sic nyei mienh mv haih caux Tin-Hungh mv njiec. Mv zeiz gorngv mbuo buov mbiaatc zueiz daaih yie caux mbuo caux yie njiec, mv zeiz oc. Gorngv mbuo ganh haiz nyei. Gorngv dieh hnoi gorngv mbuo ganh buov nyei mienh aqv, haih guangc liuz nor, nzunc nor taux mienh buov nor mbuo haiz aqv, nzunc nor mbuo jangx taux yie gorngv joux waac. Yie mv zeiz maeqv mbuo fai gorngv doqc mbuo oc. Weic zuqc mbuo nyei sin naaic maaih jienv naaic nyungc nicotine oc, nicotine mbuo yaac maaih, dieh dauh yaac maaih naaic, buov daaih mbuo mv haiz, weic zuqc mbuo nyei sin naaic da'maaih nyei wuov. Mv baac se gorngv mbuo sin naaic mv maaih nicotine nor, dongh mienh maaih nyei wuov, ninh buov daaih nor mbuo bieqc, congx zuqc bieqc mbuo sin nor mbuo mv maaih naaic, mbuo haiz ganh nyungc nyei, ninh qiex naaic, ninh nziaaux naaic ganh nyungc nyei oc. Mv baac hnangv Tin-Hungh nor oc, taux mbuo naaic, se gorngv mbuo benx hnamv waaic nyei mienh fai orqv nyei mienh nor, caux Tin-Hungh naaic mv haih doix-goih nyei. Tin-Hungh yie buatc mbuo naaic ninh hiuv duqv mbuo nyei smell nyei, mbuo nyei smell naaic dongh haaix nyungc smell nyei oc. Mv baac se gorngv mbuo benx kuv mienh, i hmuangv naaic domh nzoih buov naaic, doic yaac buov, mbuo yaac buov nor, mbuo mv haiz norm qiex. I hmuangv yaac buov nor, meih yaac mv haiz nyei qiex, ih mbiaatc sioux zueiz meih yaac mv haiz oc. Se gorngv mbuo zoux kuv sic nyei mienh, mbuo caux Tin-Hungh naaic the same thing, mv haiz haaix nyungc mbuo nyei, mv haiz mbuo nyei smell oc. Hnangv nor mbuo gorngv zoux kuv sic yietc liuz yiem, yietc liuz caux Tin-Hungh yiem oc. Yiem naaiv wuov 28 wuov, yiem naaiv Singx Nzung 37 zaang 28 nor wuov, weic zuqc Ziouv a'hneiv baengh fim nyei jauv, ninh yaac maiv guangc ninh nyei cing-nzengc baeqc fingx. Zeiz nyei fai? Tin-Hungh a'hneiv, Tin-Hungh oix jiex se baengh fim nyei mienh oc, zoux nyei sic bun cing nyei, maiv deix pienx mienh nyei hnyouv. Gorngv waac naaic gorngv zingx nyei, gorngv zaqc nyei. Maaih ninh za'gengh gorngv maiv, mv maaih ninh za'gengh gorngv maaih. Naaiv nyungc baeqc fingx se Tin-Hungh a'hneiv haic oc. Tin-Hungh maiv guangc mbuo dongh naaiv nyungc nyei mienh oc. Ninh oix yietc liuz beu jienv kuv mienh, zeiz nyei fai? Baengh fim nyei mienh benx kuv mienh oc. Sienx longx Tin-Hungh nyei mienh benx kuv mienh. Da'yietv nyungc, kuv naaiv nyungc kuv mienh se dongh wuov sienx longx Tin-Hungh nyei mienh benx kuv mienh oc. Mbuo gorngv siepv deix oc, gorngv cou-cou nyei mingh oc, gorngv muonc naaiv dangh liuz mbuo maaih ziangh hoc maiv maaih gaux. Da'faam Yo^han da'yietv zaang 11 yiemc oc. Yo^han fiev taux bun taux wuov, mbuo sienx yietc zungv sienx Tin-Hungh nyei mienh. Ih hnoi bun taux mbuo haaix dauh doqc nor bun taux haaix dauh oc. Gorngv yie doqc nor bun taux yie. Naaiv yiemc Ging-Sou se bun taux yie oc. Hnamv nyei lorh gaeng aac, maiv dungx zuotc waaic nyei sic. Gorngv mbuox yie, gauh aac, maiv dungx zuotc waaic nyei sic oc. Ih hnoi gorngv mbuo haiz nor yaac bun taux mbuo fih hnangv nyei oc. Oix zuqc zuotc kuv sic hnangv. Haaix dauh zoux kuv sic, wuov dauh se Tin-Hungh nyei mienh. Gauh zoih aac, meih zoux kuv sic nor meih benx yie nyei mienh oc. Haaix dauh zoux waaic sic, wuov dauh maiv buatc jiex Tin-Hungh. Mv buatc jiex Tin-Hungh. Mbuo zoux waaic sic mienh, Tin-Hungh mv nyiemc mbuo. Maiv nyiemc mbuo, mbuo cing gaax mbuo mv buatc Tin-Hungh aqv. Tin-Hungh maiv zipv mbuo oc. Haaix dauh zoux kuv sic, wuov dauh se benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, se benx Tin-Hungh nyei mienh. Haaix dauh zoux waaic sic, wuov dauh se maiv zeiz Tin-Hungh nyei mienh. Loz-hnyangx fu-sux ganh, siang-hnyangx fu-sux Ziouv. Loz-hnyangx daaih yie zoux nyei naaic, oix yie ganh doqc, yie ganh duqv hnangv wuov. Zoux nyungc-nyungc weic yie ganh nyei maengc hnangv, weic yie ganh duqv longx, duqv longx hnangv. Loz-hnyangx nyei maengc, loz-maengc fai loz-hnyangx oc, jiex daaih wuov 2019, 2021, 22 oc, wuov deix hnyangx wuov jiex daaih ziex ziangx yiem mbuo cuotv seix daaih nor maaih taux ih hnoi. Mv baac yie naaiv 2023 naaiv siang-hnyangx fu-sux Ziouv oc. Mbuo lomh nzoih zoux gong weic fu-sux Ziouv, maiv dungx zoux gong weic douh ganh duqv longx fai weic zoux gong, Tin-Hungh nyei gong weic bun mienh ceng mbuo oc. Naaiv guangc nqoi aqv, guangc jienv loz-hnyangx aqv oc. Naaiv Singx Nzung 100 zaang da'nyeic yiemc oc, oix zuqc a'hneiv nyei fu-sux Ziouv. Oix zuqc baaux jienv nzung daaih yiem ninh nyei nza'hmien. Mbuo fu-sux Ziouv nyei ziangh hoc naaiv, mbuo za'gengh njang hmien njang mueic nyei, longc nzengc mbuo nyei qaqv, longc nzengc mbuo nyei za'eix, longc nzengc mbuo nyei cong-mengh fu-sux Ziouv. Maiv deix zoux deix maaih fiem mouc eix nyei orqc, mienh heuc fai maiv haih fungc zoux hnangv, la'guaih mingh zoux hnangv. Maiv zoux yaac mienh heuc jienv jiex maiv mingh. Fu-sux Ziouv naaiv se maiv zeiz fu-sux haaix dauh orqc, maiv zeiz fu-sux dongh mbuo heuc meih wuov dauh. Fu-sux Tin-Hungh. Hnangv naaic mbuo fu-sux Tin-Hungh jauv naaic mbuo za'gengh longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc mbuo cong-mengh orqc. Nzamc Leiz-Latc da'10 zaang 12 yiemc mbic wuov oc. Longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix hnamv ninh, fu-sux ninh. Hnamv Tin-Hungh, fu-sux Tin-Hungh, maiv zeiz hnamv gauv zoih fai hnamv wuonh fongc fai hnamv haaix dauh orqc. Mbuo daaih leiz-baaix dorngh naaiv se daaih weic naaiv deix i dauh mienh fai i buo dauh mienh, dongh haaix dauh mbuo oix wuov fu-sux ninh mv zeiz oc, dorngc mienh oc, bieqc hnyouv dorngc. Mbuo daaih naaic fu-sux Tin-Hungh. Fu-sux Tin-Hungh nduqc dauh hnangv orqc. Yie mbuo daaih yaac fu-sux Tin-Hungh, meih daaih yaac fu-sux Tin-Hungh orqc. Mv zeiz gorngv mbuo maiv gong-buonc zoux gong nyei mienh mv zeiz fu-sux Tin-Hungh, mv zeiz. Mbuo daaih fu-sux Tin-Hungh, mbuo fungx mbuo nyei maengc bun Tin-Hungh aqv. Zipv Tin-Hungh nyei kuv fienx aqv, fai zipv Tin-Hungh nyei en orqc. Maako 12 zaang 30 yiemc, oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh, yaac longc nzengc qaqv hnamv Ziouv, meih nyei Tin-Hungh. Dongh naaiv aqv, meih daaih mv zeiz hnamv yie, mv zeiz hnamv haaix dauh orqc. Meih daaih hnamv Tin-Hungh, yie cingx daaih daaih orqc. Mbuo zuqc longc nzengc mbuo nyei hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh hnamv. A'leiz se gorngv za'gengh yiem mbuo nyei hnyouv ndo lom cuotv daaih hnamv Tin-Hungh nyei aqv. Mv zeiz la'guaih daaih, daaih deix ei auv daaih mbuo zuqc daaih, nqox daaih mbuo zuqc daaih, mv zeiz hnangv naaic. Yie daaih yie nyei buonc, auv daaih auv nyei buonc. Yie daaih fu-sux Tin-Hungh, yie nyei buonc, auv daaih auv nyei buonc orqc. Taux buangh Tin-Hungh nyei ziangh hoc naaiv, maiv dauh tengx dauh bun jaiv duqv, maiv dauh taux dauh haih taux Tin-Hungh gorngv duqv dingc orqc. Mbuo ganh zoux nyei naaic mbuo biux mengh caux Tin-Hungh orqc. Naaic meih daaih daaih weic meih, yie daaih daaih weic yie, mv zeiz meih daaih weic ganh dauh orqc. Yaac longc nzengc qaqv hnamv Ziouv, meih nyei Tin-Hungh. Za'gengh zuqc hnamv Tin-Hungh oc. Siang-hnyangx, loz-hnyangx jiex daaih mbuo zoux nyei fu-sux ganh, mv baac bieqc siang-hnyangx daaih mbuo za'gengh zuqc hnamv Tin-Hungh, fu-sux zoux weic Tin-Hungh. Maiv gunv loz-hnyangx nyei mbuo jiex zoux jiex daaih nyei ndongc haaix a'hlopv fai ndongc haaix nyei zuiz, ndongc haaix hniev fai ndongc haaix camv orqc, Tin-Hungh tengx mbuo sortv guangc nzengc, bun mbuo mbopv baeqc nyei, mbuo nyei maengc naaic. Mbuo nyei zuiz hongc siqv nyei, mv baac Tin-Hungh tiuv daaih mbopv baeqc nyei. Hnamv ba'gi yungh dorn hnangv naaiv siang-hnyangx fu-sux Ziouv oc. Yaac oix zuqc hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Naaiv da'nyeic diuh lingc Yesu bun mbuo. Daauh diuh lingc hnangv zoux longc nzengc qaqv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh hnamv Ziouv, meih nyei Tin-Hungh. Da'nyeic diuh oix zuqc hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Naaiv da'nyeic diuh lingc aqv, bun taux mbuo sienx Yesu nyei mienh. Da'faam nyungc mv lauh mbuo dorng oc. Da'faam norm a'leiz Tin-Hungh oix mbuo nyei maengc benx siang nyei, nyiemz nyei. Zeiz fai? Tin-Hungh naaic oix mbuo nyei maengc siang nyei, hnoi-hnoi siang nyei, nyiemz nyei, haaix zanc yaac nyiemz nyei oc. Mv zeiz oix mbuo nyei maengc nqaai nyei fai mv maaih hnyouv eix leiz nyei maengc oc. Loz nyei nyungc-nyungc zungv oix jiex nzengc. Maiv lauh aqv, loz nyei nyungc jiex nzengc oc, nyungc-nyungc za'gengh benx siang nyei daaih oc. Yiem naaiv Da'nyeic Ko^lin^to da'5 zaang 17 yiemc oc, haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, wuov dauh benx siang-zeix daaih nyei mienh. Loz nyei jiex nzengc aqv. Loz nyei guangc jienv, loz-hnyangx aqv, loz-maengc caux Yesu juangc maengc biopv jienv aqv oc. Siang se Yesu, Tin-Hungh zeix daaih benx siang nyei oc. Loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, yietc zungv benx siang nyei daaih aqv. Maiv lauh naaiv nyungc-nyungc jiex nzengc aqv. Hnangv naaic ih hnoi mbuo zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih bun Tin-Hungh goiv yienc jiex mbuo nyei maengc benx siang nyungc benx siang nyei oc. Yiem naaiv Ko^lin^to da'3 zaang da'10 yiemc oc, aengx duqv siang-maengc. Naaiv nyungc siang-maengc zeix maanc muotc nyei Tin-Hungh zanc-zanc zeix daaih siang nyei, gunv zoux gunv zuangv ninh nyei fangx zeiv. Tin-Hungh zeix mbuo nyei maengc, mbuo nyei maengc naaiv, zeix bun mbuo nyei maengc naaiv. Naaiv nyungc siang-maengc naaiv zeix bun mbuo siang oc, zeix bun mbuo zuangv ninh nyei maengc oc. Ih hnoi zeix nyei mbuo loz-hnyangx oc, jiex daaih fai naaic mbuo zoux nyei se maiv nangc nitv Tin-Hungh fatv. Mv baac yiem siang-hnyangx jiex daaih naaiv mbuo zuqc ei jienv naaiv yiemc Ging-Sou, mbuo gunv zoux mbuo gunv nitv fatv Tin-Hungh, gunv fu-sux Tin-Hungh, liuz mbuo nyei maengc gunv zoux gunv zuangv Tin-Hungh nyei fangx zeiv. Tin-Hungh fangx zeiv naaic hnangv haaix nor? Tin-Hungh fangx zeiv se bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Hnangv naaic ninh oix bun mbuo duqv yietc liuz maengc. Hnangv mbuo gunv zoux gunv zuangv ninh nyei fangx, mbuo gunv zoux gunv nitv tin-dorngh fatv. Mbuo mv zoux gunv zoux gunv zoux gunv leih tin-dorngh go oc. Mbuo gunv zoux oix mbuo nyei maengc gunv nitv tin-dorngh oc. Haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, wuov dauh zuangv Tin-Hungh nyei fangx zeiv aqv. Haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh nyei mienh, haaix dauh gorngv yie naaic benx Tin-Hungh nyei mienh, yie benx Giduc mienh oc, wuov dauh naaic se zuangv Tin-Hungh nyei fangx zeiv nyei mienh oc. Yiem tin-dorngh nyei nyungc-nyungc se benx siang nyei oc. Yiem tin-dorngh maiv maaih nyungc loz oc. Yiem tin-dorngh nyei nyungc siang loz nyei daaih jiex nzengc, mv maaih hnangv mbuo nyei naaiv baamh gen maaih loz, maaih hnyouv, maaih nzauh, maaih nyiemv, maaih mborqv jaax, maaih nzaeng jaax, maaih meih daix yie daix meih, maaih nzorng yie nzorng meih. Yiem tin-dorngh naaic mv maaih deix. Yiem baamh gen nyei loz nyei guangc. Yiem naaiv baamh gen tin-dorngh naaic benx, tin-dorngh benx Tin-Hungh nyei naaic siang nyei oc. Loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc oc. Mbuo doqc jiex nyei yiem naaiv Laauc Yaangh 21 zaang da'feix yiemc. Ninh oix sortv ninh mbuo nyei m'zing diemv-diemv wuom-mueic. Yangh naaiv jiex maiv maaih haaix dauh daic, maiv maaih haaix dauh nzauh, maiv maaih haaix dauh nyiemv, maiv maaih haaix dauh mun, weic zuqc loz nyei yietc zungv jiex nzengc. Yiem tin-dorngh aqv, dongh naaiv mv maaih nyiemv. Tin-dorngh naaic brand new. Mv maaih hnangv mbuo yiem wuov laanh maaiz lui cuotv daaih zuqv jienv wuov se benx brand new nyei lui. Mbuo hnomv lui se haih ndaang wuov ndie, wuov lui nyei ndie nyei qiex nyei oc. Mv zeiz mienh zuqv jiex fai zueih hanc nyei qiex. Yiem tin-dorngh naaic everything naaic new nzengc oc. Dongh ih zanc mbuo yiem baamh gen buangh nyei deix sic naaiv tin-dorngh mv maaih. Yo^han da'faam zaang 36 yiemc oc. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maaih yietc liuz nyei maengc. Mv baac haaix dauh maiv muangx Tin-Hungh nyei Dorn nyei waac nor, maiv haih duqv yietc liuz nyei maengc, yaac zuqc Tin-Hungh dingc jienv ninh nyei zuiz. Gorngv mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc, mbuo zuqc sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn oc, sienx kaux Ziouv Yesu Giduc nduqc dauh hnangv, cingx daaih duqv yietc liuz nyei maengc oc. Se gorngv haaix dauh mv sienx ninh, maiv muangx ninh nyei waac, maiv goiv hnyouv nzuonx, maiv bun ninh goiv jiex dauh nyei ziangh maengc nor, wuov dauh zuqc Tin-Hungh dingc jienv zuiz oc. Yiem tin-dorngh maiv maaih mun, maiv maaih nyiemv, maiv maaih nzauh, maiv maaih wuom-mueic oc. Mbuo jiex duqv nyei oc. Haaix dauh oix mingh tin-dorngh? Maiv dauh mingh sekv nyei. Hnangv naaiv mbuo mingh tin-dorngh mbuo zuqc goiv hnyouv oc, bun Tin-Hungh yienc mbuo nyei fiem-fingx, goiv mbuo nyei hnyouv siang-hnyangx aqv oc, bun mbuo zoux nyei nyungc siang nyei loz nyei mbuo guangc nzengc oc, mbuo mv haih longc oc. Nor, mbuo daaih mbuo review deix oc. Da'yietv norm hoc dauh, siang-hnyangx bun Tin-Hungh goiv yienc mbuo oc. Siang-hnyangx bun Tin-Hungh goiv yienc mbuo. Da'yietv norm eix leiz se siang-ziangh maengc nyei mienh oc, se dongh zien-zien nyei goiv hnyouv wuov deix oc. Mbuo benx siang-ziangh maengc nyei mienh, duqv mbuo gengh zien, duqv gengh zien-zien goiv hnyouv deix. Da'nyeic norm eix leiz siang-hnyangx siang-fiem-fingx oc. Benx siang-hnyangx aqv, mbuo zuqc goiv yienc meih fiem-fingx se benx zoix yungz jiex nyei mienh nyei maengc. Benx siang-fiem-fingx oc. Da'faam norm, Tin-Hungh oix mbuo nyei, oix mbuo maengc benx siang nyei, nyiemz nyei oc. Loz nyei nyungc-nyungc jiex, jiex nzengc aqv. Tin-Hungh oix mbuo nyei maengc benx siang nyei, nyiemz nyei oc, benx siang-mienh. Weic zuqc mv lauh naaiv loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc oc. Mbuo lomh nzoih souv sitv oc. Siang-hnyangx bun Tin-Hungh goiv yienc mbuo oc. Jangx jienv oc, siang-hnyangx bun Tin-Hungh goiv yienc mbuo nor, mbuo zungv daux gaux oc. O yie mbuo zien hnamv longc zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo laengz zingh Ziouv yaac bun yie mbuo duqv haiz liuz Ziouv nyei kuv fienx, Ziouv.